Nyob zoo na, nyob zoo rau kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Coj peb tuaj mus saib nyuj saib nraug nyob rau xeev Xeev Khuam na, saib nyuj xeev Xeev Khuam na. Cov nyuj ntawm no coob kawg nkaus na ib tsoom phooj ywg, zoo xyom no xwb. Yog tias leej twg xav pom tus twg no los comment rau kuv na, xav saib nyuj es zoo nkauj zoo nraug ces comment rau kuv na, kuv mam coj peb mus saib ib tug zuj zus. Ho yog tias nej nyiam saib sib nraus xwb no ces kuv thaij sib nraus peb sawv daws saib xwb na. Ho yog tias nej xav pom tus nyuj zoo nkauj zoo nraug uas li cas no ces sau ntawv rau kuv, kuv mam coj peb mus saib na ib tsoom phooj ywg. Li ntawd kuv yuav coj peb sawv daws mus saib nyuj sib nraus na ib tsoom phooj ywg. Kuv coj peb soj qab saib nyuj sib nraus na ib tsoom phooj ywg. Yam tau kuv hais, leej twg ho nyiam saib nyuj zoo nraug zoo nkauj no ces sau ntawv tuaj na, es kuv mam coj peb mus saib na. Ces kuv yuav thaij uas sib nraus na tsoom phooj ywg. Soj qab saib seb puas muaj cov nrau li cas na. Xiab no yog xiab tsib na, xiab tsib na yog. Xiab rau, xiab rau yog, yog qab na, muaj siab heev ces xiab rau lawm ib tsoom phooj ywg. Neeg coob kawg lawm thiab. Yog 2015 na ib tsoom phooj ywg. Kuj coob kawg nkaus. Lawv tab tom hu na ib tsoom phooj ywg, lawv tseem tab tom hu tias hu cov tswv nyuj na cab los na, ces peb soj qab saib seb puas muaj khub yuav nrau li cas na ib tsoom phooj ywg. Hauv no ces cov nyuj zoo nkauj kawg nkaus na, ib thiaum ib thiaum thiab na, zoo nkauj kawg nkaus. Kuv coj peb mus tsom ze ze ib tug ob tug peb saib na. Nyob zoo na, qhov no ces tib co zoo nkauj, nyuj zoo nkauj xwb na tsoom phooj ywg. Tib co nyuj qub zoo xwb. Kuv coj peb mus saib na tsoom phooj ywg. Soj qab saib, tab tom yuav tso nyuj sib nraus na tsoom phooj ywg na. Kuv coj peb mus saib cov nyuj zoo nraug no na. Hnub thib 23 Puab Lauj tus yuav nrau nrog Nyiaj Looj Yaj nyob Pab Nuj tus, ob tug no maj tau tus cab los los tus dhau yom. Tam sim no hnub thib 18 no yog Ntsuab Theev Lauj nyob Nas Xais Mus Khua tus yuav Tab tom los no na, soj qab saib seb cov nyuj zoo nkauj tiag tiag tsoom phooj ywg. Zoo nraug kawg nkaus na ib tsoom phooj ywg na. Tib co zoo nraug xwb na ib tsoom phooj ywg na. No yog nyuj nyob Xeev Khuam na ib tsoom phooj ywg na. Yog tus tswv nyuj Npom Faj no, nws ua nws lub kab paus poob nws cov npav rho nyiaj passport ub no du lug tib si, poob rau tim lub roob tog hnub poob. Nws los rau ntawd ces lub kab paus poob rau ntawd lawm, leej twg khaws laib no ces pab nqa los rau peb ntawm peb lub sam thiaj ntawm no, nws yuav muaj dej siab dej ntsws. Zoo nkauj tiag tiag. Zoo nkauj tiag tiag tsoom phooj ywg. Zoo nkauj tiag tiag tsoom phooj ywg. Zoo nkauj tiag tiag lawm ib tsoom phooj ywg, soj qab saib na seb puas muaj nyuj sib nraus cas. Yuav nrau kiag na tsoom phooj ywg, tau haib tiag tiag. Txawj tas tas tsoom phooj ywg, tsis yog tiag tiag, nyob deb zog na. Tsis yog dig. Txawj kawg tsoom phooj ywg, heev tiag tiag, heev tiag tiag. Deb zog lawm. Deb zog nej tsoom phooj ywg, ib sim haib kawg nkaus lawm, txawj kawg lawm. Soj qab saib yuav pom kwv saib tam sim no na, heev tiag tiag, heev tiag tiag. Tus liab me ntsis thoj qab na tsoom phooj ywg. Ua cas ntau no yuav mas ntes, ub yuav mas luam kiag. no yuav los caij tuaj mus tom lawm. Ob khub no zoo kawg. Lawv khub no yog khub nyuj ej na tsoom phooj ywg. Ib tsam lawv cov pab tog dab nyuj no ces lawv yeej phij tsho, lawv phij tsho zoo tiag tiag, leej lub tsho. Tsov tom no yuav nyob khiav twg mas nws los ntawd tiag, pom rawv taub xwb. Tsis nti los tom no kiag thiab no xyov mas tuaj hais tias kuv yug txav tom no, no tom no, txav tom no, no tom no xyov li. Tsav Txiaj Vaj thiab li phooj ywg Kuab Lauj, yus sawv yus niaj niaj saib xwb tsis cas pom cav mus caum nyuj ib toj nqis av. Peb sawv daws yuav tau xyaum li ob tug no na. Yus mas luam kiag. Dhau no tej cov tub hluas hauv nej los ib yam txav deb zog thiab yom. Ib pliag nyuj txawm nrau yeej nrau swb los nej txhob dhia nqa tes nqa taw lawm. Tsis yog tus tiag ua tsaug rau nej ob tug tswv, kom rov qab mus vaj mus tsev noj zaub zoo, lwm zaus tuaj rau heev tshaj qhov no thiab. Zoo kiag. Ib tug ib seem ces poob ob seem ntag. Nyuj phaj xab nam no. Nyuj koj ntsia nws muaj pob kab loj kawg kuv them koj to zoo zoo. Phaj xab nam no. Tau tuaj na. Tsis tau tuaj no, tsis tau tuaj sav. Ntxov heev na tsoom phooj ywg. Nyuam qhuav 9 moos neeg tseem pib tuaj zom zaws. Cov lawv lub, lawv mus pov pob nyob sab saum no na tsoom phooj ywg. Peb tuaj twv nyuj sib nraus na tsoom phooj ywg na. Leej twg xav twv ces comment no. Koj tsav tav tso ntsos, koj ntej na. Kuj yog tias tsev nqis mus rau hauv ces thiaj li pom ib nyuag deb zog na tsoom phooj ywg na. Cov nyuj twg luv cov nrau tsis tshua heev. Ntsia kiag tus twg. Ob khub ko. Yog nkauj tham. Tuaj lawm. Soj qab saib na tsoom phooj ywg, lawv rov qab cab los mus lawm na tsoom phooj ywg. Soj qab saib seb yuav nrau li cas na, kuv yuav rub yog peb saib. Txawj ces nrau li no xwb ntag na. Ua li cas ob yam no ua dag luaj. Soj qab saib lawm, qab nrau dua na. Nrau kiag ub yuv, nrau tiag tiag tsoom phooj ywg. Nrau kiag dua. Yog xyuas kiag tso.